Speaker and Legislature sa Ongkop Labalabakan ng Panyansya, Momot sa Government, John Ponpe Yungsap, o Bajawan Luka Kukuran Koros, Ong Nansapal Machay Rongarongot. Ngay sa Nicolas, Bagan Bajawan Kalale Kukurakan, o Kaban sa Palmachay Rongkan, o Yacharalaban sa Palmachay Rongkan, Kaulan Puko, o Kasan Sapal, and Legislature kay sa Panwain Ponpe, Koryao, Ren kapasa may pitokan silasin ang raisarikan may pachpacho nan sampar limaw na sa puso o kaslo sa palmachay ran masalangan Ponpe. Rong sang kolonya win Ponpe nan siya nakasanti kay si Bakta 7 regular session kung ran kayo ni January 1 riyaw legislature kay sa pachpachuan kamuta tiyar walyaban Not Senator Mikhail Maglayola ng Momot and Pinan Coco Senate and Pompe. The legislature kay sa Kadmoy Pompe. O Senator Mikhail Maglayola Pachawanalesi at Malkaunan Puko. Pwenyang Yaman Member and Pinan Coco Senate and Pompe. The legislature and Pompe. Mepil Pachawan Pachan tatakwat yapan kasan sa panel right Pinan Coco Senate. The legislature and Pompe ang Sir Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, Chairman o Vice Chairman, and Ewe Kamtikan may Pachan ng Pinan, Coco Senate and Pompe. Tatakwach kin Pachawan Muyaw, Muran Pariaw Koros, o Yetuan Paita and Tatakan Kasan sa Panwach. May Pachawan niya Speaker and Legislature Kaisap and Pompe Ranwach, Ye Senator Marvin Magoyamuchi, Waliaban Kolonya ng Momotan Legislature kay sa Pompe. Vice Speaker, yay Senator Makaro Michael, Waliaban Wayne Kachi, o Floor Leader, yay Senator Adson Abram, Waliaban Wayne Matalani. Chairman and Ewe Kamtikan, Committee on Education Chairman, yay Senator Santalina Laka, Waliaban Lukuwa. Vice Chairman, yay Senator Sitaro Simina, Waliaban Sakos. Committee Environmental o Climate Relations, Chairman Senator Ruti Cor, Waliapan Matalani, Vice Chairman yay Senator Mikhail Maglayola, Waliapan Wainach. Committee on Finance, Chairman Senator Stevenson Joseph, Waliapan Waino, o Vice Chairman yay Senator Haisa Cartuwe, Waliapan Sakos. Committee on Health, Chairman Senator Brian Nagsay, Waliaban Sakos, o Vice Chairman yay Senator Elkena J. Chansan, Waliaban Makila. Committee on Judiciary o Governmental Operation, J&Co, Chairman Senator Stevie Katwan, Waliaban Sakwafik, o Vice Chairman Senator Tabar Daniel, Waliaban Kichi. Committee on Non-Chairman Senator Adelino Hetman, Waliaban Nach, o Vice Chairman Senator Nelbert Perez, Waliapan Matalani. Committee on Public Works, Transportation o Communication, PWGC, Chairman yay Senator Arolin Mofek, Waliapan Winkichi, o Vice Chairman Senator Kukuwa Aves Jr., Waliapan Pamela. Committee on Resource o Development, Chairman Senator Jason Walcher, Waliapan Sakos, o Vice Chairman yay Senator Jack Arres, Waliapan Colonia. O Committee on Social Services, Culture, Traditions, o Historical Preservation, Chairman yay Senator Soster Edgar, Waliapan Mu, o Vice Chairman yay Senator Kasinta Ludwig, Waliapan Katmamarang. Koreawan sa Palmachay Ron Watch Panyan Rong nan sa Palmachay Retion Pompe Pachuana Latire Rong sang Kampan Roson Ma and Pompe Nakasaleta Mat Kampan Roson Ma Wan Pompe Mainland Panyan Public Government Pachuan sa Koroko Chon Way Usap Mebitata Tokan sila Silkanan Ko Vite Isap Tuwaw Memya.
Esansan me pon pe yan sawat pisa polman ke pe yama ko ya miaya to kan sila COVID ay saktuwa wang rai sa polmachay ta chay chungal kowa kan tesarikan paluwas katungki puyan kapacapacay sawas o uchujan panoy melen pa panono kanan tokan sila sikani chaptan apachota o chonwe leleturanwe or puyaki sa polmachay kowa kan aray pachapachabanang sound parent Pilipin ayay pa o nono kan mepan sa polman kita puko tatawakan pilata Philippine Watch and moitata irai serikan and kap pecawan tokan silasin watch. Oro kicek and kap eupana o sawas pana po sabon macay ko wakan and kap nyang pecawan tokan silasin watch. Match puwede kicek and kap sabon man kiyo na to o kolokol roson mau and paper. Mamia sabon mamiran kayo na makalalapa kakang kakan masanto dayakar telepon ng Tasiduriao Sero Silisa kayo kay isang tayo, kay Siluriao Sero, silisa kayo Sero Tuwao. Kayang saklan sa palmachay rongan ranwat, ran masanlangan tonte, ulal pan patpachan ni, pit siluboy payang kulak isang riyaw, minit wano tao ni so wasu malangal pan patpachan ni, pit riyaw poinche kulak walo, minit limaw tao li muray so was, o ew malangal pan patpachan ni, pit riyaw poinche riyaw, kula ka isa kayo minit may isa tayong libo. Rano chang kan patpatsa ng paman palmasa o palyatang ninat isak limaw na liya isak lukulkin tayo na kan patpatsa. Nipit limaw na nisupan tawakin o pangkak niya marmarakan katsaw o kayansaw. Ninsaw chiklan ninsaw chikanyalan ng kan patpatsa ng pungan pali. Apang o palmasa ninat isak limaw na liya isak lukulkin tayo na kan patpatsa nipit limaw na nisupan tawakin niya nga marmarakan katsaw. Ran kau no plan ran sarau yang pan patpatsanan pungan. Pali apa mo palmasa nina isak limaw len riya isak. Ilok lekan tayo na pan patpatsan beach wano len walu pan tabokin o pan kap niya marmarakan katsaw. Walam lamuran ay patpatsan ito wali isak tuwaw. Walam lamuran ranwat patpatsan ito wali isak. Wan sasongan katsaw mamoratinan ray ranawari isak tayo patpatsaw. Ni insis 0.6 isak. Wan sasongan katsaw mamoratinan sampongan January. Patpatsaw ni insis riyaw pon sa rawayo. Doon pay pan sang patspin glakono military sa walo ni Sauchuk o pan prom sa lang patspin glakono minute pay sa riyaw naman sa kanlaka. May ko yung natsakan autabayin sa kulmachay mga round watch kailangan ng kubran koros o kasalilyo.